Ai ole a tātou tala noa ma whaasoa i le fionga pa ia le tua ua whaatonuina ai fo i lo tātou wola au auna i le nei tai au fau. O le au tū lea ua au filfilia i le nei tai au e whapea a fio mai le atuai. Wa fuono o filiina le nei au tū a fio mai le atuai. Ona o le tae au le nei a matai le vaitau o le ativeni. O le winga o le upu ativeni o le a fio mai. Pe a ova vai ma tatou tilo ma mata i le nei fo i vaitau o le soifuanga ma so tātou wola. O se taimi ua sili o na whaingatā o le soifua. E le ngata i le whesoua ina o le tātou wola i le tātou soifua wha le whātuatua. A o mea ua tutupu i le tātou wola malo tātou sio manga. Ai mai se foi o tonu o whalapo tutonga ma te tonu foi o le tātou malo Samoa. Ua tātou mai tauina i le ma sue i le ma fai o le tātou wola o na whesilingia o ua mafua i sea. O manatua lea o le tatalo ma le olenga le au whātuatua le kalesia me tisi Samoa. Ua vea ma leo matangi a le au kerusiano i ona po nei le tele o e kalesia. O lo latou pese fai mai. Yesu e tautai lo va. O le vai a le tangata o le atua ua le ai se fa moe. O lana tilo i le taunu unga o le folaunga pe o ea iai le folaunga nei. Fai mai leo le tangi po le pese ale nei fai fiau. Yesu e tautai lo va. Tautai lo va i le vasa whaingatā. Pe a oso mai le pe au i le ngalu. Nā whātia lea o lau folaunga. Vai mai leo le tala. Yesu o oe a o le tautai. E lema whai o na o sao. E lema whai o na o sao nga le mū. Lau folaunga i le taunu unga wa uma o na e whata oto mo le ola o le kerusiano ma le soifua wauna pe a e le tautai. Aisha le anga o le atua e pule le vasa. Vai mai le whamtalanga o loa lofa whatina e te malua ia au i a wha. Le talitonunga atoa o le kerusiano le atua au nolo wa lofa wha pele i lo wola o te le sao i le wha. Ai a fua no au tangi i a te oe i loa lofa whatina a wā oe te pule i le matangi. E mai foi leo se tala. Pe a tupu le sou i le pongi sao le po. Te talo ale nei au auna. Aua i te tau mau. Aua te tū la fo ina. Lau au auna le atuai. Le tangata whaingatā. Le tangata ua le aise whamoe. Aia e tū i le foe o le folaunga. O le taunu unga. Ma le sini o le whamoe. Ina ia ulu fale i lou malo e whavau. Ua umba na e tape na ina mo i mātou le whanau. O lona winga la, o le waaia le nei au auna, po le waaia le tangata kerusiano i le atua, au noa oe le atua, e le a e malo whaiva i le taunu unga wa e fola ina.
Tau tai oe Iesu. Tau tai oe le tua. A wā oe te pule le matangi. Whai mai le whamtalanga lea sa tātou whaitawina a Isaia. A whio mai. Whio mai le tuai. Sa sae ia le langi ai se e a whio mai o au o le tangata ua le ai se ola. O au o le tangata ua nao se tangata soifua e le ai se whamoemoe. O lora winga o lea whamtalanga o te le iloa pe whape i pe o le afo i le ala o te sawai ilo malo a wā o au o le tangata ang sala. Mai le tala Isaia. Le fia masai o le langi ia te oe ma ia e fio ifo ia tafe ifo i maunga i o luma. Se ase mea le tua o whaalave lave ai lo o fio mai a te a. E tolu mea nai tala noa i ai Isaia. O lo tala noa i Isaia i le fio whalua mai o Yesu Keriso e whatuina lona malo. Lua. O le fio mai o Yesu i lo loto. Tolu. O le fio mai o Yesu i Christmas. O lona winga o le whamtalanga le tuae o te le sao i lo malo pe a e le fio mai e whawhangu ma whatonu ma ta pena ina lo wola. Lua. A e le fio ia te au. Whai fua le ngā luenga. A e le fio i lo wola ma lo loto le tuae o te tau fua lo swafa. O te le sao whanga i lo langi. Mai leo le tala. A fio mai leo le a tātou whamana tuina le Christmas. Pe auro whai atu o le winga leo le upu e ti veni. O le a fio mai. A fio mai le Christmasi o lo whamanatu mai lo tātou wola le soi fua loto mau lalo o le atua na ia tu ua ai lona mamalu a e sau i le lalo langi i na ia lawe ai i ta ua o lona lea whamoemoe. Le ka le sia lo wa inga mai tātou uma ia tātou maua le loto mau lalo. La foai o tātou mamalu. Ti ai ese o tātou loto whamau lulunga, ai e tātou maua le loto mau lalo, na liu tino tangata ai le tua, ai tu ua lona mamalu le langi. Whai mai e a fio mai i le ala whatau wā. O lana sa ilinga, ma lana tautainga, le matua o whaiva, se iona sue, se iona waili, po feo iai, le aulo lana tāpenanga. Ie pe ana tātou taltala noa. A ele a fio e sui lo loto. O te le maua lau whaoltanga. Pe lava na tātou tala noa ele te leo taimi whai mai Yesu o le toa te le ia hoi tātou. Tātou te alalanga le ali ie. Ai pa ngā lea tātou te le whaia lona whina ngalo. Whai mai ane, o au o sau o te papatiso, i le vai na i o tau salamo. Ai o lo muli mai le e sau e papatiso, i le nganga pa ia ma le afi. Le afi le alai whai mai Isaia. Ta whai mai ai maunga, susulu ina le leanga o lo tumbu i lo loto. Ta whai mai o se vai e whama mai le ola nei. Ona la ngona lo le ele perfetta i lana vaai fa perfetta. Le tangata o le mea whatawa. Wai mai Isaia le tua. E le aisaisi mātou te sulu iai.
E le ai se alofanga, e le ai se sulufainga, ua nā oe le atua soifua, ai se o la matou ami o tonu, e pisipisia e pei o le ie o le mai. E lewa fai o na matou ulufale i lou malo, pe a fai e pisia i matou i le lalolangi ma le ola nei. Ai a fio mai se i whama mā o matou ola. A fio mai e te tautai la matou folanga. A mai leo le tala a Isaia. O au o le tangata angasala. O ole tua o lo tamā. O ole tufunga o i mātou o mea. O oe te pule. Lea e whai mai ai le pese e pei o na tātou talanoa iai. E te pule le matangi, e te pule le vasa, e te pule le ola, e pule le tua ilo tātou wola nei. Mai le tala Isaia. O oe o le tufunga mātou o mea. E te pule i le fatuina. E te pule i le toe fauina o lo mātou wola. Le atua e fauina i mātou. Fauina lo mātou wola ina ia mātou i loa atu lou mamalu ma lou sisidese. Mai leo o le whengainga fōu. O le whengainga fōu le tusi o Maleko, ma le tusi o Mātaio, ma Luka, o lai mo li mauai i le tali lea Iesu i lona au so. O na le whesilia a Peteru ma Iakopo ma Antelea ma Ioane, o ani winga, o ani whailonga mātou te iloa ai, ua lata ia mea. E tali Iesu a e tali le lapta inga. Whai mai le tala Iesu i lona au so, mua, aua nei whaseina au tau. Le kalesia ua tātou wāwāai le lalolangi i le masau o le sau o le kalesia, po o le tau whase e taua o le antikeriso. Whai mai le tala Iesu e tō tele o mai lo ingoa, ma latou whapea mai o lai o lai whea, aua tau te whalongo iai. O lona winga o lea whamtalanga, o le tautinonga ma le tala Iesu i o nā usoo, e le mamau kariso ma oe, pe a whai e tu mau i lo wola. O lo o i to tonu o lo wola. Pe mafuta i to tonu o lo loto. Mai leo Iesu, o usoe, aua nei whaseina o tau e se tasi. Tō te leo mai lo ingoa, e tutu mai ke riso pelo, ma perfetta pelo malato, whaia whailonga ma whavenga, ina ia whase se ai e wa whiri a lava, pe a whai e ma whai ai. La sau wa aile nei vai tau. La sau tilo ma sau mai tau, i le tō tele o ke riso pelo, ua la tō whaia whavenga ma whailonga. Ai whai mai o Iesu. Mai le tala Iesu. O le lapata inga ma o tau. Aua nei whaseina o tau. Aua nei whaseina o tau e se tasi o le mea wa umana watu e le atua. Iesu ke riso lo walo whapelepele. Talia i lo loto e whai marasanga o lo ulu fale i lona malo. Paulea. Ta ofi i whatotua. O lala e tala noa Iesu i whai upule e lusfu matwha. E leo tala noa Iesu ma tā ua le tele o isi mea e tupu. Ai whai mai le whamtalanga lela o whai tau inatu. O aso fo ia pe a mawai atu le nā puapua ngā. O lona winga e iai le puapua ngā e luma atu a o le ia fio mai Iesu. Le puapua ngā lea o lai whai mai ele tuspa ia. E le ai se sili ona whaingatā, e le i tupu mua, e le i vaia mua e mata.
Whai mai o le puapua ngā e matautia. Whai mai leo le tāla Iesu. Ma vai atu le puapua ngā. Whaapongi sāina leo le la. Ma le masina to ulu foi fetu. O lora winga, a ma vai atu le puapua ngā lea. O na pongi sā leo le lalolangi. Ai whai mai wa fio ane le tua i lona mala ma lona mamalu. E le to iai se mala malama, e le to iai se la, e le to iai se masina, au o tato wala i le mamalu o le tua. Le mamalu le sa le iloa i le amatanga. Le mamalu le sa ofu ai o tato tua a. Pei o atamu. Aina wanga sala o na ava ese lea i le tua. Whai mai le whamtalanga e toe sau le tua e toe wha ofu ai lana tangata na whai. Le mana ma le manu. Lai mo le mau waile tusi o whaalinga. Tusi ala apostolo Paulo le kalesia i Tesalonia ma le tusi le kalesia i Korinito. O i nā lae e tau fiofi ai e le apostolo Paulo male tuspa ia mo ni mau o taimia. Whai mai leo le whamtalang. Le luluina leo le langi. O na iloa atu lea e i la tou o le atalii o le tangata ua sau iao ma le mana tele ma le mamaru. O le mena i lilo ina. E leo whai mai Jesu ona o tou i loa atu lea. O lai whasiri le usoa, lai tali Jesu a ngā ilo na uso. Whai mai le tali Jesu ilo na uso. Lulu ina fo i au le langi, o na iloa atu lea e i la tou. O i la tou le tala noa i ai Jesu ke viso, o i la tou e whaola ina i le taimi o puapua ngā. O le au so, male au ke usiano, e la tau te talia ina ke riso i le taimi nei. E le iai puapua ngā ia. O lona lea wha moe moe, e la pata ia ai lo tātou wola, ina ia aua. Aua nei o tātou iai le taimi o puapua ngā. A ia tātou no nofo whātasi ma ke riso i le ao. Po le vani mo nimo, se ia o ina tātou o mai, e whaia le whamasinonga ma whātuina lona mālo. Wai mai leo le tala le sa whaitauin. E loa atu le i la tau o le atali o le tangata. Ua sau iao ma le mana tele ma le malu. Wai mai le tuspa ia e ai matauma. E loa e matauma lea fio mai o Jesu Keriso. O lona lea fio whaalua mai. La e tala noa i saia i le whengai ke tuai. Le tua o te fia ai i lou a fio whanua mai. A ianga e leila o fionga, a fia mai e ta pena lo loto. A fia mai ina iau maua le loto mau lalo, o le nei foi ki risi masi, e toe whauai la uanga atu i lou malo e whaavau. Ma mai leo le tala. O nā wina atu le e ia o ana angelu lātou te whaapoto ina e o whitwhilia. Mai matamatangi e wha. E a mata ili tulu inga o le lalolangi. E o i tulu inga o le langi. Lona winga o lea mau. E le misia oe ili sirwhanga le tua. E sila le tua ia te oe pe a whai wa tātou ta lia ina male whamaoni Jesu Keriso i lo tātou wola. Nā mai lo le Jesu o le whata oto le mati. A au winga nā ao ina tutupu o na whai mai lea le tuspa ia whaea ea i lunga au tau. A wau ai whai toa. Ka le sia mai tātou uma ua i whai toa le fio mai o le li. A awa le ngalo e mawale sitianga ona a o lea i le fio whaalua mai o Keriso. Ta pena nei lo wola. Ta pena lo loto. Ia toe whaure mawhtanga mai Jesu Keriso. Ina ia wha atoa ina o tātou wola. Malo tātou mauti noa. E tātou te tarisua e whatasi
ma ia i lana tali suanga i le vane manimo. Lea la tatou wha manatuina i le nei tai au. Le wha manatunga na whai mai Iesu i o tau whaia, ma wha manatunga i a te au. A so uma tau te ai ai. Whai lo atu i le lalolangi e pei o le tawhea le vai Iesu Keriso na maliu mo oe maa.